Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын. Тхыдэ жыхуаӏэр куэду къуаншэбыншэщ, зыхуейм мыдкӏэ ешэ, зыхуейм модкӏэ ешэ. Адыгэми тхыдэ жаӏэу тхуатхам пцӏы куэд хэтщ. Нобэрей нэтыным и кӏуэцӏкӏэ апхуэдэ зы пцӏы къыщӏэгъэщыным тхыдэдж-архивист Къармэ Руслъанрэ дэрэ и ужь дитынущ. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и кум щыщӏэдзауэ революцэр къэсыху адыгэм и кӏуэцӏкӏэ щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыным теухуауэ сыт къекӏуэкӏар? Советскэ щӏэныгъэм сыт абы теухуауэ жиӏэр? Нобэрей щӏэныгъэми сыт абы теухуауэ жиӏэр? Хъуа щӏа дыдэр сыт? А упщӏэхэм Къармэ Руслъан и гупыжкӏэ и жэуап къэтлъыхъуащ. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ хы гъэм япэ ятхауэ щыта а процентитӏ фӏэкӏа хъукъым Къэбэрдейм революцэм исауэ щытар грамотно жери, а урысыбзэр псалъэр хэзгъэхьэну, сытым деж щыхэзгъэхьэнур ар зэзгъэхъуэкӏ образованный жиӏэтэкъым, грамотно жиӏэу, абы нэгъуэщӏ псалъэ ара тегъэщӏапӏэу сиӏэр. Ари жи, а процентитӏым щыщи жи, а хьэрыпыбзэ зыщӏэхэри хиубыдэт жи. Хьэрыпыбзэр ящӏэтэкъым жи. Къурӏэным гукӏэ зрагъащӏэу фӏэкӏа зыри нэгъуэщӏ хащӏыкӏыу щымыту, ахэр зэрыхэту а процентитӏым щӏигъутэкъым жари икӏи, абдей къыщежьэри икӏи, а пцӏыр нобэ къыздэсым къокӏуэкӏри икӏи, адэкӏэ-мыдэкӏэхэм сыхэплъурэ, минрэ щийрэ тӏощӏрэ щы гъэм Броневский жери щыӏа лӏы гуэр, Известия о Кавказе жери икӏи абы щитха. Минрэ щийрэ тӏощӏрэ щы гъэм. Иджыри Къэбэрдейр, Къэбэрдейр яубыдауэ урысым я жьауэм щыщӏэувауэ щабжыр минрэ щийрэ тӏощӏрэ тху гъэра. Мыр илъэситӏ ипэкӏэ итха, итхам итщ. Урысхэм ябгъэдэтурэ епсалъэурэ еджэкӏи тхэкӏи зрагъэщӏа многие жи, куэдым жи. Куэд жиӏэу процентитӏ фӏэкӏа щымытамэ, абы щыгъуэ куэд жиӏэу жиӏэнурат. Абы иужькӏэ урысым я жьауэм щӏэува хъуа, дауэдэу щымытми икӏи нэхъ администрацэр яӏэ хъуа, цӏыхум епсэлъэн хуей хъуа, зыщӏыпӏэ утхьэусыхэну урысыбзэкӏэ птхын хуей хъуа, ахэр зэбгъэщӏэн хуей хъут. Хуейми хуэмейми цӏыхум зрагъэщӏэн хуей хъут бзэр, урысыбзэр къапщтэу щытмэ. Хьэрыпыбзэм сытепсэлъыхькъым иджыпсту. Абы нэмыщӏкӏэ Минрэ щийрэ тӏощӏрэ бгъу гъэм япэ дыдэу къэбэрдей алфавитыр урыс хьэрфкӏэ къагупсысауэ щыта Петербург ди цӏыхухэр щыкӏуам щыгъуэ, полуэскадрон щызэрагъэпэщам щыгъуэ, абы щыгъуэ алфавитыр къыхуигупсысыр икӏи абы Грацилевский жи, абы къигупсысыр икӏи А зэратхымкӏэ, а зэманым а алфавит абы къигупсысамкӏэ абы щыӏа офицерхэр, абы щыӏа ди адыгэ къэбэрдейхэр зыхуэтхэжу щытащ жи. Письмо зыхуатхыжу щытащ жи. Ари гъэщӏ, ари пэжщ, ари мысым итщ ар, энциклопедием итщ ар. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и жиӏам нэгъуэщӏам зыми шэч трахьэркъым. Зы щӏыпӏи зыри яхькъым. А советский властыр къыщекӏуэкӏым щыгъуи абы тепсэлъыхьурэ, абы образованием теухуауэ мыр ищӏа, модрейр ищӏа, япэ алфавитыр къигупсыса, зыгуэр итхащ жаӏэурэ сытым дей и цӏэр ираӏуэу щыта. Иджы абы минрэ щийрэ плӏыщӏ гъэм итхауэ щыта статья газетым тридзат Терские, Терские ведомостым тридзауэ статьям хэтщ. Къэбэрдейм ис щӏагъуэ къэмынэу псоми хьэрып грамотэр ящӏэ, жери етх. Абы къикӏыр ухуейми дэдзей, ухуейми къедзых, къикӏыр хьэрып хьэрфхэр, хьэрып тхэкӏэр, хьэрып бзэр ямыщӏэнкӏэ хъун, хьэрыпыбзэр ямыщӏэнкӏэ хъун, ауэ хьэрфхэр яцӏыхуу щыта, зыгуэр ятхыфу щыта, еджэкӏэ ящӏу щыта. Псомикӏ цӏыхубзхэр хэтуэ. Ар иджырикӏ революцэр къэсыну илъэс плӏыщӏ иӏэжт. Абы ипэкӏэ Хьэтӏохъущокъуэ Къазий итхауэ щыта псоми ящӏэ жери. Цӏыхубзхэм, цӏыхухъухэр, сабийхэр мэжгытхэм щрагъаджэт, мыдрейхэр унэм щрагъаджэу щыта. Хъыджэбз цӏыкӏухэр унэм щрагъаджэу, нэхъ фызыжь нэхъ зыщӏэхэм ирагъаджэу сыту, абыхэм нэхъ мащӏэ хъунт иратыр, ауэ ящӏэу щыта. Къэбэрдей-Балъкъэр архивым документ гъэщӏэгъуэн хэлъщ Бырмамытӏ Аслъэныкъуэ иш кӏуэдам теухуауэ. ӏуэхур щекӏуэкӏар минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэращ. Езы документыр къапщтэмэ, и купщӏэкӏэ гъэщӏэгъуэнкъым, ауэ мыбы гу лъытапхъэщ. Тхьэусыхэ тхылъыр езы Бырмамытӏ Аслъэныкъуэ и ӏэкӏэ, адыгэбзэкӏэ итхауэ щытащ. Тхыгъэр кӏыхькъым, аращи, къеджапхъэу долъытэ. Мыр Бырмамытӏ Аслъэныкъуэ и тхьэусыхэ тхылъщ. Сэ сынолъэӏу, зиусхьэн, гущӏэгъу къысхуэпщӏыуэ си тумэнитхумрэ сомиблымрэ сэбгъэгъуэтыжынкӏэ. Сыуихьэщӏэщ. Алыхьым щхьэкӏэ мы ӏуэхум и щытыкӏэр аращ. Зы шыфӏ сиӏэти, ядыгъури, илъэс ныкъуэ къэтауэ къашэжащ, уи шыр щтэж жаӏэри. Дауэ къэсщтэжын, кӏэсоку имыӏэжмэ? Ныкъуэдыкъуэу щыслъагъум къысхуэщтэжакъым. Дауэ къэсщтэжынт, тумэн тӏощӏ и уасэу щытащ, иджы сыткӏэ сэбэп хъужын, жысӏэри къэсщтэжакъым. Иужькӏэ бэрэбанкӏэ ящэри кӏэзонэм халъхьащ. Шым тумэнищрэ сомищрэ къыщӏахащ, тумэнитӏрэ сомитхурэ тралъхьэжри, тумэнитхурэ сомиблрэ хъуащ, кӏэзонэм халъхьащ. Зызгъэгусэри къэсщтакъым, си шыр зэрышыфӏыщэм щхьэкӏэ. Зызыгъэгусэм штраф иӏэмэ, сэбгъэгъуэтыжынкӏэ сынолъэӏу, зиусхьэн. Бырмамытӏ Аслъэныкъуэ. Тхьэусыхэ тхылъыр зэрытхар гъэщӏэгъуэнращи, кирилл символкӏэ гъэпса алыфбейщ. Абы теухуауэ узэщӏакӏуэ Хьэтӏохъущокъуэ Къазий мыр итхауэ щытащ. Уэркъым къахэкӏауэ Бырмамытӏхэ Аслъэныкъуэ жари зыгуэр щыӏэщи, ипэкӏэ тхыбзэм хуэӏэижьу щымытами, езыр-езырурэ адыгэбзэм и алыфбейр къызэрежьэрэ тхэкӏэ зрегъасэ, уеблэмэ нэгъуэщӏхэри ирегъасэ. Зэкӏэ нану зыбжанэ иригъэджащ, Адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэу сылэжьарэт жызыӏэ куэди ящӏыгъуу. Бырмамытӏ Аслъэныкъуэ адэкӏэ и гъащӏэ зэрыхъуам теухуауэ тщӏэ щӏагъуэ щыӏэкъым. Минрэ щийрэ хыщӏрэ хы гъэм Хьэтӏохъущокъуэ Къазий адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэм папщӏэ мазищкӏэ иригъэкӏуэкӏа курсым Бырмамытӏ Аслъэныкъуэ зэрыхэта зыращ дэфтэрхэм къыхэнар. Мэжид Фанзиев жери щыӏа. Ар революцэми хэта, большевикыуи щыта, нэгъуэщӏа. Минрэ щибгъурэ тху гъэм хьэрып буквэкӏэ къэбэрдей азбукэ ищӏауэ щыта. Къэбэрдей букварь жери абы ищӏрикӏи, мо Дагъистаным щытридзэрикӏи, мыбы къишэри иугуэша щитху. Тхылъ щитху Къэбэрдейр хумейуэ щытатэмэ, ямыщӏу щытатэмэ, хьэ къишэн хуейт, хьэ тридзэн хуейт, и ахъшэкӏэ тридзами, дэнэ кърихамикӏи щитху. Нобэ къыздэсым мы Къэбэрдейми сыт хукӏэ бэгъуа хъунщ, абы нэхърэ нэхъыбэкӏэ мыбэгъуами а зэман лъандэрикӏи тхылъ къыдэбгъэкӏыу, щитху къыдэбгъэкӏыу зыгуэру тебугуэшэну гугъущ. Остряков Петр Народная литература кабардинцев и ее образцы жыхуиӏэ лэжьыгъэм ипкъ иткӏэ мыр етхыр. Ипэкӏэ зэрыжысӏащи, адыгэбзэм тхыбзэ иӏэкъым. Арщхьэкӏэ адыгэм ар зэрагъэпэщыну иужь ихьат, иужь ихьам къыщымыну лъэщу къайхъулӏат. Алыфбей зэхагъэуват Къурӏэным ӏэят куэд, урыс тхыдэм щыщ хъыбархэр, Крыловым и баснэхэр адыгэбзэкӏэ зэрадзэкӏат. Уеблэмэ, лӏыжь куэдыр апхуэдизкӏэ ягури я псэри етауэ тхэкӏэ-еджэкӏэ зэгъэщӏэным зрапщытати, мазэ бжанэм и кӏуэцӏкӏэ ар зрагъэхъулӏэри я къуажэхэм еджапӏэ цӏыкӏухэр щызэӏуахыжат. Ауэ политикэ гупсысэ хэлъу адыгэм ар паубыдри, я азбукэхэмрэ тхылъхэмрэ къытрахауэ щытащ. Мис а хьэрып школхэр жытӏэн. Иджы илъэсихкӏэ А мэжгытым епхауэ илъэсихкӏэ ирагъаджэу щыта сабий цӏыкӏур. Иджыри зэ сыкъыщеуд. Илъэсихкӏэ сабийр еджауэ къурӏэныбзэм зы псы зы шхий хищӏыкӏтэкъым, къурӏэныр гукӏэ зрагъащӏэу фӏэкӏа зыри ящӏэтэкъым жаӏэу, дауэ зэрыжыпӏэнур илъэсихкӏэ еджар? Илъэсихкӏэ ар къаухти, илъэсихкӏэ къауха нэужькӏэ сохътэ жаӏэу щыта. Сохътэхэр зыхуэст дахэ цӏыкӏум хуэдэу икӏи еджэну адэкӏэ хуей зыгуэр хьэрыпыбзэкӏэ еджэну хуейхэр зыхуэсти, сэ сщӏэ мыгъуэрэ зыгуэр зыхалъхьэм икӏи зыгуэр иратым икӏи къуажэ къэс нэхъ егъэджакӏуэ гуэр дэс хъунт, нэхъ хищӏыкӏыу сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Абы и дей къакӏуэти, дегъаджэ жаӏэт. Абы и дей еджапӏэ увт, а мэжгытым щӏэсуэ, абы и дей екӏуалӏэу, абы иригъаджэу. Иджы ар апхуэдизу гъэсат а егъэджакӏуэр икӏи мис а астрономие жыхуэпӏэри, физикэ жыхуэпӏэри, химие жыхуэпӏэри икӏи хьэрып дин школ, хьэрып дин школым езым, ну, репетитор жыпӏэн зымыщӏэуэ езы абы ищту. Абы хуригъаджэу щыта. Абы щӏыхуригъаджэу щытар къапщу, илъэсиплӏкӏэ иригъаджэу щытащ. Ар ар мыстуэ хыфӏэдзауэ нобэ иригъаджэу пщэдей иримыгъэджэжу щытакъым, илъэсиплӏкӏэ иригъэджэн хуейуэ щытащ ар. А илъэсиплӏым щӏригъаджэу щытар къапщу щытмэ, адэкӏэ мис а высшее духовное университет жыхуиӏэхэм щӏэтӏысхьэнкӏэ хъун. Ауэ цӏыхухэм жаӏэжра, зыгуэрхэм сыхуэзауэ щыта, си, си анэшхуэм логарифмический линейкэ иӏыгъыу слъэгъуащ, жерикӏи. Зэрихьэу слъэгъуащ, жерикӏи. И анэшхуэм, цӏыхухъукъым, и анэшхуэра. Урыс школхэр, къэрал школ жыхуэтӏэхэм. Мис абы къуажэм дэсхэм тралъхьэр икӏи модиз ахъшэ къыхэтхыурэ мыбы еттын хуейщ а школыр лэжьэн щхьэкӏэ жаӏэу къыхахыу щыта. Ар пэжщ. Мэжгытым е зэрекӏуэкӏар сщӏэкъым, ауэ а зэманым мэжгытым и ӏуэхур гугъуехьу щытауэ щытын хуейкъым, абы къратыну ахъшэри псори зэхуэхъуауэ щытын хуей ар. Адэкӏэ мис мы тхылъым гу лъытапхъэу къыдолъытэ. Мыр Хамар Дабанов жыхуаӏэ тхакӏуэм и Проделки на Кавказе зыфӏища романыращ. Мы романым и пэублэр зытхар Бойкэ Сергейщ. Мис мы романым и пэублэм а Бойкэ Сергейм кӏахэ адыгэм я щхьэ кърикӏуам теухуауэ мыр щыжеӏэ. Кавказыр Урыс империем зэриубыдрэ хуэщӏэ къигъанэкъым, абы щыпсэу лъэпкъхэм я къуэпсыр игъэгъун, зэхигъэшыпсыхьын папщӏэ. Апхуэдэ политикэм ипкъ иткӏэ адыгэ къуажэхэр зэтракъутэщ, мылъкуу яӏэр зэрапхъуэри, игъащӏэм къущхьэрысу щыта адыгэр узыншагъэр здэкӏуэщӏ, мэкъумэш щӏагъуэу щымыхъу Псыжь тафэ трагъэтӏысхьащ. А ӏэхэлъахэхэмкӏэ нэхъыфӏыӏуэу щыӏа щӏы мащӏэри Къухьэпӏэ Кавказыр къэзэуным зи къару хэзылъхьа офицархэм иратащ. Урысейм еджапӏэ узыншэщ ищӏын къызогъанэри, езы адыгэм я гуащӏэкӏэ еджапӏэ зэрагъэпэщу хуежьати, хуамыдэу паубыдщ, иныкъуэ къуажэм къыщызэӏуаха еджапӏэхэр зэхурагъэщӏыжщ аби, Егъэджакӏуэхэри зэбграхужащ. Минрэ щибгъурэ епщыкӏущанэ гъэм Къэбэрдейм жи пщыкӏущ школу итащ жи, и хыщӏрэ тхурэ медресэуэ итащ жи. Ар тӏэкӏу, ну, пэж пцӏы сэ сщӏэ мыгъуэрэ, статистикэр гугъущ. Илъэс къэс бжыгъэми зихъуэж хъунт. А къыздипхым икӏи а статистикэ, а бжыгъэр къыздипхыр икӏи нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм къипхмэ зыгуэри зытемыхуэнкӏэ хъун. Абы апхуэдэу сытепсэлъыхьынкъым, ауэ школуэ пщыкӏущ, ар урыс школурат жыхуиӏэр. Мыдрысэуэ хыщӏрэ тхурэ жи. Иджы абы и зы бзаджагъэ хэтщ медрысэ щыжиӏэм де медрысэ мэжгытым епхау Низшая школа жаӏэу ятхыу щыта, сэ абы и пэжыпӏэр сэри иджыпсту мыращ жысӏэу сщӏэкъым, ауэ щыуэ плӏыуэ угуэшауэ щыта. А мусульмэным епхауэ, диным епхауэ ящӏа школхэр щыуэ угуэшауэ щыта уи еджэкӏэ. Япэщӏыкӏэ нэхъ лъахъшэр, итӏанэ медресэм епхауэ, мектаб сыт жиӏэрэ апхуэдэурэ къекӏуэкӏыуэ. Минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блы гъэм къыдэкӏа Тхылъ Къэбэрдей-Балъкъэр жерикӏи, Кабардино-Балкарская ССР жерикӏи, иджы абы а народное образование жери абы щыгъуэм министруэ, министр образованием тета Балъкъэрхэ я къуэм статья хигъэхьауэ щыта абы теухуауэ тепсэлъыхьу. Иджы абы етх минрэ щибгъурэ пщыкӏутӏ гъэм жи Къэбэрдейм плӏыщӏ къэрал школу итащ жерикӏи. Нетӏрейм пщыкӏущ жиӏа, минрэ щибгъурэ пщыкӏущ гъэм, мыбы плӏыщӏ итащ жи. Минрэ щибгъурэ пщыкӏуплӏ гъэм хыщӏрэ блырэ итащ жи. Хыщӏрэ блырэ. Пщыкӏущкъым уже. Абыхэм жи по щэщӏ, плӏыщӏ сабийуэ щеджащ жи. Иджы ар зыхэслъхьэри сеплъа, пэжу щытмикӏи, а щэщӏ плӏыщӏыр щыпэжу щытмикӏи, а хыщӏрэ блым а щэщӏыр бгъэбагъуэмэ, минитӏ мэхъу ар цӏыхуу. Илъэс иджы минрэ щибгъурэ пщыкӏуплӏ гъэм минитӏ щеджамэ, Зыгуэрхэр щӏэкӏаӏэ, зыгуэрхэр къыщӏэтӏысхьаӏэ, щӏэурэ кӏуатэу щытауэраӏэ. Ар сабий закъуэ миних хуэдиз а илъэс зытӏущым щеджэн хуейуэ щытащ абы. Адэкӏэ жи, светский школ нэмыщӏкӏэ зыкъом духовнэ, ну, дин еджапӏэ щыӏащ, мектебей щыӏа, медресэ щыӏа, мечетские школы, церковно-приходские училища жери жеӏэ. Къуажэ къэс А школуэ, дин школу плӏы тху дэта къыхокӏ. Къуажэр къуажэшхуэмэ, нэгъуэщӏмэ. Адыгэр къазэуа иужь щӏэныгъэ зэгъэгъуэтын и лъэныкъуэкӏэ къращӏылӏа политикэр лъэщу наӏуэ ещӏ адыгэ узэщӏакӏуэ Хьэтӏохъущокъуэ Къазийрэ Бытырбыху щыщ егъэджакӏуэ Макаров Тимофейрэ я зэдауэм уеджа иужь. Хьэтӏохъущокъуэм лэжьыгъэ зыбжанэ иӏэт адыгэм тхыбзэ ягъэгъуэтыным теухуауэ. Макаровыр а тхыгъэхэм еджэщ абыи къыхуэтхэжауэ щытащ. Хьэтӏохъущокъуэмрэ Макаровымрэ зэхуатха псом дыкъеджэфынкъым, ауэ Макаровым итхам и зы ныкъуэм дыкъеджэмэ тфӏэигъуэщ. Хьэрыпыбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ узэхуэтхэным гугъуагъ хэлъымэ, игъащӏэм тхыбзэ зимыӏа бзэмкӏэ узэхуэтхэныр нэхъ гугъужкъэ? Адыгэбзэр тхыбзэншэщ, ди щӏэныгъэлӏхэм зэрагъэпэща алыфбейр лъэпкъым яцӏыхукъым. Шэткъалэ дэт гимназием адыгэбзэ щегъэджын ӏуэхур зыщӏыпӏи нэсакъым. Къэбэрдейр къызэразэурэ урыс тхыбзэмрэ грамотэмрэ дгъэлъэпӏамэ, тхыбзэкӏэ гуныкъуэгъуэ диӏэнтэкъым. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий адыгэм тхыбзэ диӏэным нэмыщӏ, а тхыбзэмкӏэ лъэпкъ ӏуэху, къэрал ӏуэху зехьэнми и телъхьэу псэлъат. Макаровым ари идакъым. Игъащӏэм кӏэзонэбзэ зимыӏа, цӏыху мин зыбжанэ фӏэкӏ зэрымыпсалъэ бзэкӏэ узэхуэтхэфын? Абы нэхърэ нэхъыфӏкъэ къэрал ӏуэху мелуан пщӏей зэрытхэ бзэкӏэ зепхьэмэ? Псори зыпщ и унафэ дыщӏэтщ, псори зы къэрал дыщыщщ. Кӏыхьлӏыхь зыдмыщӏын щхьэкӏэ Къазийм жэуапу итыжам дыкъеджэнукъым. Ауэ тхыдэджхэм къызэралъытэмкӏэ, мы зэдауэм текӏуар Хьэтӏохъущокъуэращ. Псомэ нэхъ гуапэращи, щӏэныгъэр, гупсысэр, псом ищхьэжыращи, цӏыхугъэр и лъабжьэу. Минрэ щибгъурэ пщыкӏутху гъэм Къэбэрдей, в Кабарде, в Кабарде именно, насчитывалось мектебэу зы жи медресэу тӏощӏрэ, бгъущӏрэ тӏурэ, мечетских школ плӏы, церковно-приходских училищ восемь. Япэ жыза къэрал школ къибжахэр хыщӏрэ блы, мис мыдрей къезбжэкӏахэр хэплъхьэжмэ, щэрэ блыщӏрэ тӏу школыуэ, минрэ щибгъурэ пщыкӏутху гъэм ит Къэбэрдейм итауэ къокӏ. Сыт хуэдэм икӏи? Иджы минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ зы гъэм хыщӏрэ зы школ итауэра къэралым къызыӏуихауэ. Советский властым къызыӏуахауэ, къэралым къызыӏуахауэ. Иджы къикӏыр тӏукӏэ, тӏум щӏигъукӏэ школ бжыгъэр хагъэщӏа. Щэрэ блыщӏрэ тӏу школым тӏощӏым икӏи плӏыщӏым икӏи сабий щӏэсар тепщӏыхьмэ, хьэрыпыбзэрэ урысыбзэрэ зэхэту ар пщӏымэ, грамотну къикӏынур процентитхукъым, процентипщӏи, процент тӏощӏи къикӏынкӏэ хъуну. Ар сабий еджапӏэурат, абы нэхъыжьхэр щеджэтэкъым. Печать Советской Кабардино-Балкарии жери зыщӏыпӏэ зыгуэрым итхауэ щыта, Кабанов жери икӏи зыгуэр щыӏа абы итха. Дореволюционное время кабардинский народ, не имеющий своей письменности и насчитывающий, иджы не имеющий своей письменности жыпӏэну емыкӏу щӏэемыкӏур жытӏащи, Фанзиевым зыгуэр зэригъэпэща, Хьэтӏохъущокъуэ Къазийм зыгуэр зэригъэпэща, Лопатинскэм зыгуэр зэригъэпэща, ар мыдкӏэ гъунэгъуу жысӏэхэра, адэкӏэ нэхъ жыжьэуэ Бэрсэдж Умар зыгуэр зэригъэпэща, ари къэбэрдей псалъалъэт, ари къапщу щытмэ. Не имеющий своей письменности и насчитывающий в своем составе всего лишь около 2% грамотных, не знал, что такое книга и газета, жери етх. Иджы советскэ зэманым ятхара тхылъым итщ. За годы гражданской войны имущество Муртазовского одноклассного училища, в скобочках, книги, журналы и другие принадлежности расхищены и сожжены. Однокласснэ, ну, зы илъэс, зы класс еджэу щыта, сэ сщӏэмыгъуэ, зы илъэсым иджы ар абы щӏэсарауэ. Мэртэзей дэт школым журнали, тхылъи, сэ сщӏэрэ, зэреджэн зыкъом щӏэлъа. Псори щӏэлъа, газетым тепсэлъыхьым. Зы нэтын и кӏуэцӏкӏэ адыгэм щӏэныгъэ егъэгъуэтын и ӏуэхукӏэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм зи гуащӏэ хэзылъхьа псом я цӏэ къытхуиӏуэнкъым. Ауэ псалъэм папщӏэ къыхэгъэщыпхъэщ Нэгумэ Шорэрэ Бырсей Умаррэ я цӏэр. Нэгумэм минрэ щийрэ хыщӏрэ зы гъэм Адыгэ лъэпкъым и тхыдэ жыхуиӏэ тхылъ телъыджэр Тифлис щытридзат, Бырсейм минрэ щийрэ тхущӏрэ тху гъэм хьэрып тхэпкъкӏэ гъэпсауэ адыгэбзэм и алыфбей игъэхьэзырат. Иужькӏэ Услар щӏэныгъэлӏым и гъусэуи кирилл хьэрфкӏэ гъэпсауэ зэпэщ ищӏат. Минрэ щибгъурэ пщыкӏуий пщыкӏубгъу гъэхэм Унагъуэхэм къыщӏаха хьэпшып, дыгъуакӏуэхэм къыщӏадыгъукӏа хьэпшыпхэр жарикӏи зыхагъэувауэ щыта къуажэ къэс, унагъуэ къэс, хэт сыт дапхуэдиз фӏадыгъуами, къытрахами, сэ сщӏэмыгъуэрэ. Абыхэм щыщ ар зэрэ тӏурэ жызӏа, ауэ къысфӏытеху жызмыӏэу схуэшэчкъым. Куба дей Пащтхэ я унэм, Пащтыхэ я унэм нэмыцэбзэкӏэ, французыбзэкӏэ тхауэ тхылъ плӏыщӏым нэс къыщӏахауэ щыта. Ахэр икӏи а я и цӏэхэр а французыбзэ, нэмыцэбзэкӏэ ятхауэ спискэу хэлъщ ар. Модкӏэ Къармэхьэблэ Абдурэхьманым и унэм сэ сщӏэ мыгъуэрэ Байрон, Герцен, Садоводство, Полеводство, Наука и жизнь сэ сщӏэ мыгъуэрэ абы къекӏуэкӏа журналхэр. Ахэр сыщымыуэмэ, Щиплӏым нэсу пӏэрэт апхуэдэ тхылъ къыщӏаха, ядыгъуа, ягъэса, сэ сщӏэ мыгъуэрэ апхуэдэу. Ахэр зэкъуэдакъуэххэ жызура, апхуэдэ зи унэ щӏэмылъа, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, зыгуэрхэми кърадза хъункъым, ар ятха хъункъым, тхылъыр дэнэ жаӏэу, мыбы нэхъ нэхъ пщӏэ зиӏэу, нэхъ фэ зиӏэ тхылъхэр ятхауэрагъэнкӏэ хъунщ абыи. Мис, мис ахэр псори къекӏуэкӏа. Мис иджыпсту апхуэдэу къызэрытеддза дыкъызэрикӏуамкӏэ, Езы советский властым щыгъуэ ятха тхыгъэщ сэ тегъэщӏапӏэу сщӏар иджыпсту. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, архивым абы теухуауэ щӏэлъыр мащӏэӏейщ. Къелакъым, къыщӏемылар сщӏэкъым. Жысӏэну дэи жысӏэну сыхуейкъым, сщӏэкъым. Ауэ мобы тегъэщӏапӏэ япщӏу ятхар, ну, процентитӏ жыпӏэу птхын щхьэкӏэ, Зы щӏыпӏэ къипхын хуейӏэ. Процентитӏ хъункӏэ хъунут высшее образование жытӏа иджыпсту высшее образование зиӏэр процентитӏ хъууэ хъункӏэ хъунут. Мис ар нэхъ си фӏэщ хъункӏэ хъуну. Апхуэдэ еджа абы хэзгъэхьэнущ а духовное образование жаӏэу зэзыгъэгъуэтахэр. Абы Кӏэщокъуэ Алим и адэр Уфимский высший духовный университет къиухауэ щыта. Ар пэжщ. Ар Владикавказ архивым хэлъу къэзгъуэтащ. Мис ахэр псори пэжщ, ахэр псори дахэщ, аращи, щыжаӏэм дей урысыбзэкӏэ процентитӏ жаӏэну икӏи хуэфащэкъым. Урысыбзэкӏэ, ну, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, процентипщӏ, процент тӏощӏ. Зыри щымыхъужым икӏи урысыбзэкӏэ ящӏу грамотэр ящӏу щытащ жыпӏэ хъуну хыфӏэдзауэ. Хьэрыпыбзэкӏэ грамотэр зымыщӏэ дэсаӏым жыпӏэ хъунущ. Емыкӏу хэлъкъымэ, икӏи пэж пцӏы зэрыгупсын щӏагъуэ щыӏэкъымэ. Лъэпкъым щӏэныгъэфӏ зэримыгъэгъуэтмэ, пщэдейм гугъусыгъуу зэрыхэбэкъуэнур къызыгурыӏуэ куэд яхэтащ. Апхуэдэм алыфбей зэхамыгъэувэми, тхылъ трамыдзэми, мылъкуфӏ зэракъуэлъым и фӏыгъэкӏэ псапащӏэу Урысеймкӏэ егъэджакӏуэ кърашт, улахуэ иратуи, къуажэ дзадзур ирагъаджэт. Апхуэдэу псэуа зылӏ ипэӏуэкӏэ дытепсэлъыхьат. Абы и цӏэр къывэдгъэщӏэжмэ тфӏэфӏщ. Кӏурэшын Лэкъумэн Хьэтӏохъущыкъуей Ищхъэрэ щыпсэуащ. Етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и щӏэдзапӏэхэм егъэджакӏуэ къригъэблагъэри илъэсищкӏэ щрагъаджэу еджапӏэ Хьэтӏохъущыкъуей Ипщэ къыщызэӏуригъэхат. А еджапӏэм щеджахэм я сурэт къэнэжауэ щыӏэщ. Осетием я архивым зы гъэщӏэгъуэн Мэртазэ Залым къигъуэта. Минрэ щибгъурэ пщыкӏуплӏ гъэм проект десятилетнего плана введения всеобщего среднего образования в Терской области жери икӏи. Ар къехъулӏауэ щытатэмэ, зэманым зимыхъуэжауэ щытатэмэ, минрэ щибгъурэ пщыкӏуплӏ гъэ жызаӏэм, минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ плӏы гъэм загъэхьэзырт псомикӏ а средний образованиер Терский область жыхуиӏэм ди Къэбэрдейри хиубыдэт. Къыхагъахьэу псори ирагъэджэну загъэхьэзыруэ щыта. Къэбэрдейр зэхуэсурэ унафэ ящӏу щыта, къуажэ къэс цӏыху тӏурытӏ щырыщ къыхашурэ ахэр екӏуалӏэурэ абыхэм унафэ ящӏу щыта. Арати, ахэр зэхуэсри зэ унафэ ящӏыну яужь ихьа. Къуажэ къэс школ дыхуейкъым жарикӏи. Школищ Къэбэрдейм итщӏыхьынщ ину икӏи а школищым щӏэсыр хурикъунущ, абы щеджэ хурикъунущ жарикӏи, апхуэдэ унафэ къащтэрикӏи Шыпш а генералыжь жыхуаӏэр ар абы пыщӏэувауэ щыта. Хъунукъым а жыфӏэр фщӏэну, апхуэдэр хъунукъым жарикӏи, ар зэ зэрызехьауэ щыта. Зыхуащӏыфакъым, къехъулӏакъым а школхэр къыдэна къуажэхэм. Ауэ мис абы щыгъуи апхуэдэ Сэ сщӏэ, зыхэмыщӏыкӏыныгъэ жытӏэн, ауэ апхуэдэ ди нэхъыжьхэм ар схухужыӏэнукъым. Зыхэмыщӏыкӏыныгъэураӏым, а зэманым къекӏуэкӏ ӏуэхум теухуауэ я гупсысэкӏэрат, я щӏыкӏэрати, абы теухуауэ къызэрагъэкӏыну иужь итауэра. Я гуащӏэ лъэпкъым трагъэкӏуэдащ, къызыхэкӏам псэемыблэжу хуэлэжьащ Бахъсэн псыхъуэ къыдэкӏауэ щыта узэщӏакӏуэ гупыр. Ахэм теухуауэ куэдым куэд ятхащ, куэдым куэд трахащ. Псом хуэмыдэу Нало Заур и Бахъсэн ӏэдэбыр къыхэгъэщыпхъэщ. Фӏыщ, къекӏущ, Дым ӏэдэм, Цагъуэ Нурий сымэ я цӏэр иджыри зэ къитӏуэмэ. Еджэкӏэ, тхэкӏэ адыгэ къуажэхэм зыщрагъасэу щытами, щӏэныгъэ нэхъыщхьэ дэнэт щызрагъэгъуэтыр? Ну, диным теухуауэ сытым дей нэхъ цӏэрыӏуэу щытар Дагъистэнра, Темир-Хъан Шура жыхуиӏэм абы куэд ӏей кӏуахэщ, абыи куэд ӏей щеджа, къыщауха. Абы адэкӏэ мес Уфа жызаӏэ, Казань жызаӏэ, тэтэрхэр здэщыӏэ лъэныкъуэмкӏэ кӏуэурэ щеджахэр. Ар дин лъэныкъуэкӏэ. Светский образованием куэд ӏей къыхощ а Петербург, апщыгъуэ Петербург жаӏэу щытар, абы щеджау, модкӏэ Одессэ щеджау, Киев щеджау, юридический образование, медицинскэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, сыт абы арат нэхъ яфӏэфӏхэр здэкӏуэр нэхъ арат. Абыхэм щеджау куэд ӏей хэтщ. Ауэрэ тӏэкӏу-тӏэкӏурэ ухэщыпыхьмэ, куэд ӏей къыхощ апхуэдэурэ. Теунэрат ар зытха художественнэ тхылъ гуэр щыӏэщ, тепсэлъыхьуэ. Къалмыкъ Бетӏал школым кӏуауэ, школым щӏэсуэ, и жагъуэ пщыхэм, уэркъхэм и жагъуэ я зэращӏар абы. Абы тепсэлъыхьауэ, ну, сабийхэра къэзыщӏауэ жиӏэр. Абы щеджащ жеӏэкӏи. Ар щеджарэ щемыджарэ сщӏэкъым, ауэ иджы зэзгъэпщэну сыхуейуэра, зэгъэпщэным теухуауэ жыпӏэурэ. Фӏыми ӏейми Къалмыкъ Бетӏал зыгуэрым и жагъуэ ищӏам икӏи а къуажэ школым щӏэса щеджа, зэритхымкӏэ, зэратхымкӏэ. Езы Къалмыкъ Бетӏал минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ тху гъэм абы щыжиӏа, жиӏащ жызоӏэ, мис ар архивым щӏэлъщ документым. Школхэм, советскэ школхэм уэркъ пщым я бын къакӏуэмэ, нэгъуэщӏ мыдрей мэкъумэшыщӏэм е къэмыкӏуэмэ, школыр зыхуэфщӏын пщӏондэ къыщӏэвмыгъахьэ, жери жиӏауэ щыта. Ари мысым щыщ, тхыдэм щыщ. Пцӏы лъакъуэ щӏэткъым, жи адыгэм. Ухуеймэ, дыщэрэ данэкӏэ зыщыхуэпыкӏ, пцӏыр пцӏанэщ. Зы лъэпкъи и пщэдей пцӏыкӏэ пхузэгъэпцӏынкъым. Адыгэм ди тхыдэми пцӏы хатхауэ щытмэ, ар къыхэгъэнэхукӏын хуейщ. Хэт дапщэщ сыт щхьэкӏэ итхауэ щытми. Аращи, адыгэ и бын, еджэ, зыузэщӏ, уи щӏэныгъэ хэгъахъуэ. Абдежым сэри фӏэхъус фызохыж, ди зэхуэзэ фӏы ухъу.